E uaki nei tō tātou waka i ngā tai o Murimuri Aroha. Kua tau te kahu mōtea ki runga o te maunga Tītōhea i te rirohanga atu o Ahorangi Huirangi Waikerepuru ki a Nunui mā, ki a Roroa mā i te pō. E 91 tau tōna pakeke ka mate i te pō rā. Ko ia tērā ko te manu ariki whakataka pōkai o te ao pāpāho Māori me te matakīrea o ngā mahi whakarauora i tō tātou reo kāmehameha. Ahakoa i te pāhuatanga o Parihaka, hue, hue, hue! He tangata toʻe a Uirangi, ahakoa pēhea nei te teitei, te tiketike, te ōonu rānei o te, o te take, ana, māia tonu ana ia ki te aroaro o ērā anō ngā take uaua o te wā, ana, ko te take nui nei i runga i a ia ko te, te oranga o te reo Māori. Pēnei ana au, e mārama ana tana titiro ki ngā uara i e ora ai tō tātou reo. Engari kei te titiro hoki rātou kia ikingia te reo Māori kia eke ai ki ngā taumata e tika ana ki te whakaputa i te wairua Māori, i te whakaaro Māori, i ngā tikanga Māori e pā ana ki ngā tamariki e haere ana ki roto i ngā kura o roto o Aotearoa. Ko ngā reo irirangi tērā, ko te pouaka whakaata tērā, ko ngā wānanga, wānanga rumaki nei i roto i te reo, ērā mahi katoa e tautokona e ia i te wā e kaha ana, e māia ana i roto i Pōneke, ā, ngā kaiwhakapūmau, ā, Te Upoko o te Ika, ērā anō ngā kaupapa i, i, i whakarewahia nei e ia i tōna wā, tae noa ki te reo o Taranaki e ora tonu nei i ēnei wā, te korimako o Taranaki. Engari, nā te pakari o te whakaara mai i te reo, ana kua kite tātou kua ngahoro katoa atu ngā pakanga, ngā whakae kua tautokona mai e te ao. Ēnei āhuatanga katoa, ana, he wawata e ia ia puta i a ia ana, ka rangona e ngā tāngata, ka hiahiatia ana ka haere tahi te iwi. Nō reira, tērā anō ko te pou a te, te a, me kī, he amorangi tērā i mua anō i te tangata, koia a Uirangi. Kei a rātou ngā whakaritenga mō te waihanga i tēnei mea i te ture, engari kāore i te āngai i runga i te kaupapa i ono mai ai te Tiriti o Waitangi ki Aotearoa. Rongonui ki te motu, engari ā, te nuinga mārama ana nō Taranaki ake nei, tana tupuranga ki roto o Taiporohenui, ā mua Hāpōtiki, ana toronga rā ki roto o Ākura, ki Pariaka, ōna, tōna kuia i roto o Pariaka, otirā ōna pāranga ki Te Tai Tokerau, Ōhaewae, tērā anō te, te ingoa Waikerepuru e noho ana. Engari ko tana reo taketake nei o te kāinga i kitea i roto i tērā i te kāinga rā o Taiporohenui, ā, i te, tērā o ōna mātua tūpuna i whakatupu atu i a ia. Tūturu whakamaua kia tīna. Tīna! Hui e! Thank you.